Kita sekarang harus bisa milah-milah, Pak, informasi itu. Nggak semua yang disebar di dunia online itu benar, Pak. Iyo, Pak. Jangan percaya begituan, Pak. Assalamualaikum, misi, Pak. Mengganggu waktu malamnya bentar. Sakit parut, Bang. Sorry. Woi! Bang! Bisa, bro. Mau pesan apa, Pak? Leh, baso Minang lah, ndak ngarti ambo baso Indonesia ko doh. Iyo, nio pasan apo, Pak? Apo yang paliang lamak di siko? Di siko lamak se sado, Pak. Tu kasadonyo ka ambo makan ko. Itu kalau muek di paruik Apak tu, Pak, lai. Ah, ndak itu doh. Agiah nasi, karupuak jangek. Ya. Agiah kuah gulai saketek. Ah, tu. Tu sajo. Lain lo sero manjago kadai makan ko. Baragam sobok jo urang. Mancaliak urang sanang jo samba awak, sanang lo ati awak. Padahal ndak awak nan masak doh. Ko nasi putiah jo karupuak tambah kuah. Ndeh. Ah, mantap mah. Tambah ciek lah. Tambah samba, Pak. Lado se. Lado, Pak. Tu yo tu. Ah. Den di kadai. Yo, marilah. Deh. Oi. Oi, makan langsuang tu. Ayam baka paha kida ciek. Kau suok, Bah? Dah. Oh, nyo. Apa? Kida. Nah. Ang baa lo raso makan kadai surang tu? Lamak madang perai mah. Ndak bisa lo perai, nak? Nah, bisa. Kanai kalasek lah den ko, dang. Jadi, ang mah. Kan ndak tahu gin samo lo. Ni ndak tahu ah, dang. Nyo tahu bara buah lenggek ayam tu mah, dang. Ilang ciek lenggek mah. Ajo kare-kare den ilang. Nasi tambuah perai. Butiran nasi siapa lai, dang? Ko ado karajo ketek-ketek ah. Hah? Apo tu? Ado kopi Yolo tampek Darul mah. Ha. Inyo pengen mambuek iklan produk. Ha, tu. Jadi inyo picayoan ka den. Ha, maulang kaji lamo awak dia. Oi, mantap tu mah. Aden lah lamo pengen buek iklan produk ko mah, dang. Weh, maliek tu sadola ko beko berang ni basamo ko. Langsuang kali, langsuang kali. Beko pokoknyo lah, awak atur konsepnyo dulu. Ha, tu. Awak atur konsep, tanyo ka Darul tu pengennyo baa, sia kini pasarnyo. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ada apa kau, anak muda? Ini, Pak, kita mau perbaiki jalan, Pak, di depan. Ada lubang sikit, Pak. Di mana pula ada lubang di sini? Lubang siapa pula yang kau lihat itu? Itu, Pak, lubang di depan rumah Bu R. Ah, mana ada lubang di situ perasaanku. Ya udahlah, aku bantu doa aja. Ini, Pak, ada keterangannya di sini, Pak. Ah, nggak usahlah, nggak perlu itu sama aku. Aku nggak mau kasih pokoknya. Bukannya aku pelit ya. Itu pelit namanya tuh, Pak. Bang Ari sama Bang Rama aja kemarin kasih duit 50 ribu. Ah, mana mungkin? Mana pula ada uang orang itu? Kemarin aja di ATM, ngambil uang, diam-diam orang tu pergi untuk ngindarin tukang parkir. Woi, kampret! Ya udahlah, Pak, saya tunggu Bang Rama, Bang Ari aja lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi sesuai namo tampeknyo kan, YOLO, you only live once. Alah oke ko, tingga awak buek se storyboardnyo kan, awak susun, jadi saat produksi tahu awak tahapannyo dang. Pokoknyo pakai kamera ko se awak, lah cukuik mah. Tu tambah lighting di kamar kan. Iya, iya, betul. Pencahayaan di situ lah bagus dang. Iya, iya. Insya Allah mah, jadi beko konsepnyo tu tergantung dari baa nyo Daru tu. Maka Fani, beko tu, iya. Pokoknyo kan nyo produknyo banyak tu, ada kopi, ada teh, nyo bisa kan. Jadi kan dengan warna yang tadi tu coklat, putih kan. Yo. Ah, baa Darul? Iko lah profesional bana ko, Ri. Dulu Darul buek ko, ndak sarancak ko hasilnyo doh. Kopi Yoyo. Ah, YOLO. YOLO. Yeah. Jadi baa Darul, ado revisi nak? Ndak paralu direvisi lai, Rama. Ah, iko se lah, pindahan se lah ka flash disk lai. Wih, iyo lamak Darul nak ado revisi lah. Eh, inyo kalau nan rancak ko, sadatiak se Darul caliak, lah jaleh isi sampai abih mah. Naik gaji awak dah, Darul? Ah, mungkin ndak sih, tapi ko ado lah apresiasi saketek. Kau awak mancik mah. Makasih, Darul. Gaji project pertamo, bisa bali iPhone. Eits, ingek uang kontrakan. Oh iyo. Ado ndak nyangko Darul tu bisa approve capek ko dang. Kan ado kecen, Kang. Cayo samo den, aman pasti. Darul, makasih banyak atas apresiasi Darul lah. Jan lupo diagiah tahu ka dunsanak nak, Darul. Ah, jadi kalau ado nan mananyo, sia nan mambuek video tadi ko, ah, nan ka Darul jawek. Ayo, Ari Rama Film se lah nak. Apo? Balai baa cek? Oh. Itu lah, Dang. Deh, Basitungkin lo mikia namo ko, ha? Ah, Basitungkin tu se lah. Kampungan mah Darul, Basitungkin, urang bahaso Inggris kini. Basutungkin Production namonyo. Apo tu, Bang? Mantap lo pamainannyo mah. Indak doh, Bang, ko maulang kaji-kaji lamo liak. Woi, kok paralu artis bisa pakai awak mah. Artis-artis ah, Bang. Ini biaso aja gambar-gambar. Assalamualaikum. Salam. Salam. Woi, akrab mah. Ndak ado ti sumbangan-sumbangan itu. Ado sumbang-sumbangan lai, Bang, tapi kini ko yo lagi paniang, Bang. Dek a tu, Bang? Anak wak sakik, Bang. Tu patang tamimpi-mimpi nyo manggigau nak. Sampai dimimpi ke itu cek nak, Bang? Iyo, Bang. Dek itu yo, Bang. Ko ado saketek, Bang. Untuak pambawok anak Bang pai barubek ka rumah sakik. Serius ko, Bang? Iyo, kalau ado gantinyo beko baru baliakan. Ah, kok model iko, awak bawa lah anak awak pai barubek. Jadi, Bang, siap, Bang. Langsung, Bang. Makasih banyak, Bang. Itulah pitih kontrakan tu. Iyo, ndak baa doh, Nyiak. Kalau untuak awak, masih banyak caro lai, Nyiak. Abang tu, Dang, nyo anaknyo sakik, Dang, ibo, ah. Paniang den mah, terserah lah. Cukup menjogok, menjogoklah dia dari jendela di balik tirai. Eh, kau, Ri, yang nyanyi tadi? Eh, iya, Pak. Kupikir kucing tadi lagi zina. Saya, Pak. Pak, jadi gini, Pak. Soal uang kontrakan, Pak. Ah, apa lagi? Kayaknya diundur lagi, Pak, bayarnya, Pak. Ah, ya udahlah, nggak apa-apa lah. Kok baik, Pak? Jadi kau maunya aku kayak mana? Enggak sih, Pak. Ya udah, Pak. Saya kamar dulu, Pak. Ya. Ya, Pak. Kamar, Pak. Weh, gampang sajo lah. Malo mungkin, Dang. Aden se bakaringek dingin manunggu ang ko, ah. Alah sweet lo ang, ah. Weh, Sob, Kecek lah ka pak kontrakan tu ah, masalah pitih tu. Mati lang lai. Alah, waang nan minjaman pitih tu kini aden lo yang sangecek. Nanyo den doh. Ndak suit wak lah. Jadi? Tu kama ka awak cari pitih lai ko? Tanang se lang, ado se jalannyo tu nyo. Den lalok dih, isuak banyak orderan. Op, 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 kasua den tu kasua. Dih, raso-raso ka manang tadi. Kiro ndak lo. Oi, anak muda. Eh, Pak. Dari mana kau? Dari kedai tadi, Pak. Loh, anak kau nggak nunggu di rumah? Saya kan nggak punya anak, Pak.